Arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte nasıl sesli video çekilir arkadaşlar, onu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar ilk önce nerede ayarlar, evet, ayarlara girmemiz lazım. Buradan sese giriyoruz arkadaşlar. Sonra burada diyor ki hoparlör diyor arkadaşlar. Hoparlörü tıklayacaksınız tabii ki. Sonra mikrofona tıklayacaksınız ve tamam diyeceksiniz. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Sonra videosu çektiğinizde şurada bir tane beyazlama yeri var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oradan sesiniz çıkıyor. Arkadaşlar, ve bir dahaki videomda size nasıl facecam yapılır arkadaşlar onu göstereceğim. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.